Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Rosie. Manipod iti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingad naklakuman itinagan a Rosie. May saak a babaunan. Gaputa kastoy lang ti trabaho. Ado ti mangmangag ko asao ti tao may papankanyak. Ngamjak mat ninamnama, nga uray babaunan naklaeng, nasarakak met, ti makuna, anapintas agasak. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ni pagayam a Rosie, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, nasapa ka mat na nakarubat ading ko? Wan manong. Sa dino ti papanam? Mapanak man ni Jaili. Inakitaan dya imbaga ti gayem ko apagtrabahuan. Kasta ka di. Ala, aganad ka nga rod. Agyaman nak, manong. Sige, mapanakon. Dahil, ada ka magaya manakaw. Ay, wan tatang. Ay, narabyanak manen. Ngam, awan lata tinasapula ka trabaho. Saan kan gagbirok pay? Imay itay ni Madam Hilda. Agsapsapol iti agbalain ababaunan na iti palayda. Ha? Kasta ka di, tatang? Uy. Kat anyat imbagayo ngay. Ikiimbagak akaba alam ti kas di trabaho. Isuan ako na mabalin mo ti mangrugin ton bigat. Ay na, ay hagyamanak. Kayat ko dahi tatang, ta walking distance laeng. Saan ako nga aglugan? Malahagin na naka, tayton bigat. Masapa ka mapan inyayan da Madam Hilda. Wan tatang, ang kaslay stricto ni Madam Hilda. Ang mga no sa anak nga agbayag kadakwada. Saan mo't siguro? Saan mo't abasta agungot na ijay, mawan ti makagapaw. Good morning, ma'am. Siyak gayam tay anak ni Ramon. Kasta ka di? O sige, umunag ka. Agyamanak, ma'am. Apag iso, nakariingan ti anak ko. Ha? Iso ti kayat ko abantayam. Day tala ang ti aramidam. Saan kan at tumulong nga agdalos diti balay? Tadamat dagiti dua ababaunan. Dayta ti trabaho da. Ngamsi ka, nila ang Jeffrey nga anak ko ti asikasuham. Ha? Oh, kabaulam ka di matlaang, wano saan? Tano saan? Mangsapulak iti sabali. Kabalak, madam. Nairwama kiti kasta trabaho. Imbagak magkada kayo, adyak ka sa pulan ti babaunan. Kabailak mo ti bagik, mama. Iho, kasano nga ibagam akabailam? Kat ultimo mangala iti kanam ijay kusina, saan mo amaaramid? Kaguram mo't nga ro dagiti dua ababaunan dito balay. Iso anang sapulak iti sabali ang mga sikasukan ka. Di kay madanagan, sir. Naano sak ang mga iwan itikas kada kayo. Oh, nangag mo. Itulod na ako nandiyan silid ko, mama. Kaya't kuntagin na na. Niro silat tanti mangitulod kan ka. Tapno may kabisado na amin asuli dito'y balay. O sige nga rod, ma'am. Siya kunti makaam mo. Oh, Rosie, ading ko. Adda ka matgayaman. Wan manong. Ay, narabyanak. Kunaklakit din anya ti trabaho kay jay balay da Madam Hilda. Agaywan matgayam iti bulsa. Jak manan mo kini tatang.
Te manugot adagos, edi may ni Ma'am Hilda. Saan matkit di aparikot di kinabulsak na Ngam nakauy-uyong. Di pa'y makasarita itinasayaan. Kasta ka di. Damag ko na disgrasya dahi nga anak ni Madam Hilda. Isuan na bulsak. Wen ka no. Isumot ti bagbaga ni Ma'am Hilda itagsapa. Ay, saan matkit di aparikot dahi kadakwada Tadamat mabalinda. Agasam ta uray la talo kami ababaunan da. Ala. Ano sampay lang tagtrabaho kadakwada? Sapay nag-istrikto ni Ma'am Hilda. Wen nga rod nakay si istrikto manong. Ngiwat na akanayon ti mangmangag iti balayda. Sir Jeffrey, adda akon. Amang ano di kay pa'y namigat. San? Jak kayat timangan. Ha? Sir, bilin ni Ma'am Hilda di kay baybayaan. Amang ano siyak ti ungtan na. Panawan nak dito Kayat ko tiyag may isa. Ayaban kan tulangan. No kayat ko tiyag mo nang itisilid. Awan matitad tumang aramidak, sir. Bilin ngamin ni Ma'am Hilda, di ka kano pampanawan dito'y silid mo. Baka mo ka, nabambantayan naklatan. Apay, di ka di mauma iti rupak. Ha? Ni Sir Mat, saan na ka mauma Apay ko mauma ak ngay. Kan may sa, trabaho ti mang bantay kan ka, sir. Apay, saan ka nagtrabaho iti sa balay? Iti restaurant. Tapno saan ka nagbanbantay iti bulaga kas kanyak? Kinapudno na, sir. Sa anak ngamin anakaturpos iti panagadal ko. Iso apakaragsakaklat ti kasto at trabaho. Kasta ka di? Ay, amang ano kaya't yung ilutuan kayo iti kanan nyo, sir. Maliwliwayan yung aminan timangan. Awan ganas ko amangan. No ka ano bulagak. Iso pati pa ng panaw ni Hana kanyak. Sino Hana, sir? Kaayan ayat ko. Ang pinanawan ako. Kunak may sutimang tulong kanyak. Tadya akong makakita. Ang pimanaw latan. Nakaslawan ang yaman na. Kaya't sapay ko tayo doon makakita manan. Makitak to kuman ni Hana. At tutikanan nyo, sir, Mangan kayon, takalpasan na. Agdigos kayo matan. Agyaman na ka. Naido makakadagiti naglabas ang nagbalin ababaw ng dito'y balay. Sana nakaanos nila duma. Dua lang aldaw da, pimanaw dan. Ay, kasi tikanayon ko nga ibaga, sir. Trabahok da ito'y. Kat sa anak to mauma ang mga sikaso kada kayo. Kasi tikanayon ko lang ibaga. Sa anak ka nakaturpos iti panagadal ko, sir. Nasapa kami ngamin anaulila iti ina. Di mo ko maibabaw na iti kinatao. Nga uray kasto iti trabaho. Samat nga amin ang nakadal. Kat adda na saya at trabaho na. Ay, sa bagay. Kan may isa, adda dagiti nakaadal. Ngawan respeto da. Nangato na iti panagkita da iti bagbagida. Ay, ala. Sana aday ta ti pagsaritaan ta, sir. Mangan kakit din. Tamangan magbaawan to'y kanam. Nakaluto ako na iti pamigatan niyo, sir. Umay kayon, tasya akong timangpakan kada kayo. 5 bulan mo dito ya. Iso din ako nawagan iti sir. Jeff, kunamlatan. Ha? O di, sige, no isuti ko nams. Jeff? Jeffrey? Ada sa nga ilin. Sino, mama? Amok anabayagas ap sa pulam. Iso asya ko ang tinangsapol kan ko na.
ni Hana. Anya? O sige, agsarita kayo adwa. Rosie, ubay ka, rumwarta. Wen, ma'am. Jeffrey, pasensya ka kuman no sa anak ang nagpakadakan ka iti papano ko. Amo ka sa pulam titulong ko. Nang ro na ita, namjak ka ba ilan ang makit-kita tilang ang akasta. Kalpasan ti amin ngayon nalamit ko para kadata. Pinanawan na klang. Nagkinarita ini. Nga urayan niya ti mapasamak. Kat agtinulong ta. Hangin pinanawan na kakaslawan ang yaman na. Kan sana nanaskan ngagsinoblan ta. Amo ka nagbindot. Pagkawanin na kuma. Diyak ka ba ilan ang makita kakasta? Saan nga umdas day ta rason? Iso pangasim. Pumanaw ka na. Nasursuro ko na lipatan ti amin. Noon yaman ti adda kadata. Jeffrey. Noon mong kumatisakit nga impay mo. Nakasaksakit. Iso pumanaw ka na. Pumanaw ka na. Jeffrey, pangaasim ko man. Pagsaritaan taday ti abanan. Pumanaw ka, kunak. Mabiit lang, Rosie. Kasaritak biti anak ko. O sige, ma'am. Jeffrey, apayakas jay ti panakisaritam ka ni Hana. Sana kas ka rin ti mamakawan, mama. Hamuyo day ta. Maawatam ko mano apay apimanaw asaan ang nagpakpakadagan ka. Di nalakayat ang makita ti kasta alangam. Nukas jaya di na kayat ang makita ti kastoy alangak. Apay nga rod apimanaw. Pinanawan na kakaslawan ang yaman na. Kansan ko nga'y ayatan. Anya. Ano sa monte anak ko? Ay wanam. Sana bale. Nayunak ti sweldom. Agyam anak, ma'am. Awan na nyaman na. Tinapatag. Saan ka kumaa maumuma kanikwana? Si kalaang tinakapagbayag ababaonan ti anak ko. Mama, saan ka di nga umay ni Rosie, ita? Adan, anak ko. Simbang putan. Ibagayo ta agluto iti kanag, mama. Diyak kahit tiraman day ta inluto yo. Anya? O sige, si kanti makamukan ko na, Rosie. O sige, ma'am. Siya kung tagluto, iti kanan na. Nalpas ka na nagdigos, sir. Isi ka pa'y larwar tap no mainitan ka. Ipan na kay Jerwar. Ang hindi nakpanawan, ha? Ha? Sige. Punasak nga rod na buhok mo, sir. Agyaman na ka, Rosie. Puray saan ka makita. Mariknak ti kinasingpat mo. Sir, inigamamatan ti takyag ko. Agayatakan ka, Rosie. Manipulada ka dito ay. Kan gapoy ti kinasingpat, kan kinaanos mo. Diyak nalapdan ti riknak nga agayat kan ka. Sikat ti makagapo. No apay nasurusuro kalipatan ni Hana. Sikat ti nakariknak itipod ng ayat. Sir, di nakpay nakita. Amangan magbabawi ka no makitam tilangak. Sa anak namin anapinta sa kaskan ni Hana, sir. Kan may sa
Babaunan naklaang. Sana na kita tinapatag. Rosie, maklon na ka di. Kwa, sir. Jak maawatan ti. Anya ti kayata sa wanda ito'y. Isugaya man nagbaliw ti anak ko. Gapukan ka. Pakpakitaam iti motibo. Ma'am Hilda, sana pud no dayta nga ibagbagayo. Anya saan? Nakitak lang nga rudan nga ipapaigam mo ti imam kan kuana. Itamat laang. Pumanaw kan. Diya kaya ti tao aman ang gundaway. Hala, ingkaalanan jay bag mo. Mabit lang. Ato'y ti sweldom. Kat di ka nagparparang dito'y. Ma'am, saan ko mamatakas ta? Mala, pumanaw kan! Mama, diyo papanawon ni Rosie. Pangasyo. Sige. Pumanaw kan ko na! Di ka nagsaupay! Anya nga'y ti planom ita, anak ko. Agla ko aklaangin iji palengke, nanang. Umdas mat siguro di basit nga urnong ko apagpuunak. Adakan ka na ita, anak ko. Sana bale, taadamot ng trabaho ni manong mo adyan. Jak kayatan dagbalin ababaunan. Agla ko aklaangan tabos ko pa'y tibagig. Ay pudno tako nam, anak ko. Tapno saan da kaabugbugkawan latan. No kasjay nga adda ti saan da akayat kun ka. Wen nga rod ananang. Awan mo ti dakas nga inaramid ko kadakwada. Kasjay mo ti imbaga ni Ma'am Hilda kanyak. Ala, di mon panunutan day jay. Tinapatag, inaramid mo ana imbag ti trabaho. Rosie, manon atawan tinapalabas. Sipod na pan ijay Amerika tay bulsak nga amom. Tapno agpaagas. Wen nga rod Susan. Jak pa'y lang nalipatan. Mangnamnama ka siguro nga agkita kayong pay. Day tatipod no. No pa'y imposible. Ang idawdawat ko asapay ko matagkita kaming tumatlaan. Ket mangnamnama ak makakitan. Agayat ka pa'y lang kankwana nga aging gaita? Wen, Susan. Sa bagay. Di tay maibaga. Nga itimay sa nga aldaw, kat sarongkaran na kaday taamom alimod nga inayat mo. Saan ako nga agpalpalikaw pa'y, Rosie? Imayak. Tasya ka mismo ti mangimbitakan ka ijabalaya. Tapno sigurado nga umay ka. Madam? Kaya't ni Jeffrey ti makisaritakan ka. Iso ko mati umay tapno awisin na ka ijabalaya. Ngam, kunak asyaklatan. Tapno sigurado nga umay ka. Makakitan ni Jeffrey. Iso akayat naka ang makasarita. Kat pangasim, sumurot ka kumakanyak. Jeffrey, adda ni Rosie. Jeffrey? Rosie? Sika day ta? Wen? Siyak? Pakaragsak law na ita nakita kan. Sapay lang kuma, tasan ka na pumampanaw pa'y. Diyak pakaragsakan ti panagimbag ko. Numapukaw ka man ang itibiyag ko. Pudno kaya mamakakita kan. Wen, kat pagyamanak iti Diyos, ta makakita ak manan. Kat mariknak,
Adda namnamakan ka. Jeffrey, Jack ilibag. Uwan, idi pailaang. Inayat kan. Ngam, impagarup ko asa anak ama ikari. Gaputa baba unanak laang. Kan... Sana tubang daytay ti kayat kong aramidan. Maragsa ka na para ka na kayo adwa, Rosie, Jeffrey. Kat pakawanin nakmat, Rosie. Gapo iti adwa na isawang ko kan kaidi nga agkakasakit. Diyaka mo si Kati mamagbaliw iti anak ko. Kat sapay lako ma. Tasaan mo apaayan ti anak ko. Agin nayat kayo, aging gatin ka na. Agyaman ako, Nay. Tanakauray ka. Intulok ni Mama si Kati ayatek. Gaputan nakita na. Nukasano ti kinaliday ko. Idi pimanaw ka. Ket oray manon atawan tinapalabas. Saan ka lata nalipatan? Gapo iti kinaanos mo kanyak. Jeffrey. Ket ita, awanan ti makalapad iti marikrik na kapanagayat parakan ka. Ay ayatan ka unay. Ket nakasagana ak amang ikalaysakan ka. Ay ayatan ka mat, Jeffrey. Nagkalaysa kami nga rod kini Jeffrey, Mr. Lonely. Kat gapo ta impakitak ti kinaanos kan kinasayaat ko kadakwada nga agina, impatagnakmetten ti katugangak. Kat ita, naragsak ti binangon mi a pamilya kini Jeffrey. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Rosie. Pagayam, Rosie, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Napudno ti panagayat yu iti tunggal maysa kini Jeffrey. Ken talaga ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Tauray anyapay ti laped iti ayan-ayat yu, no talaga ada kayo tinaikari iti tunggal maysa, ket da kayon tulatta ti agkagasat. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Rosie, iti probinsya ti Quirino. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.